Wybieramy prezydenta. Wiecie, ja pierony minimum rok nie cierpia welonków wszelijakich wyborów. Genau tak jak nie cierpia zawartych dźwierzy i lazarytów. Po jakiemu ja skuprował zesia lazaryty, zawrzyte dźwierze, latośny welonek, pierwszy, bo jest ten oszczeko welonek rajców miejskich i prezydentów, biergemajstrów, sołtysów, landratów, jakby ich tam jeszcze w to nie miał, inaczej nie mianował. Ano to się pokorze dalszy. Bezmać ktoś szpicował uszy i usłyszał, jak Komorowski osprawiał bezmobilniok ze Kaczyńskim. I wyglądało to tak. Jarek! Sergus, Brunku, jeże chwestelnie rot i żeś do mnie glingnął. I jak ci, chopie, śleciał dzień? Daj pokój, chopie, wiela tyś to idzie godać do własnego kota. Ja, nie maletko, wiem coś o tym. Ty to, chopie, ty to, Brunek, mogesz przynajmniej poosprawiać ze swoją babeczką. O, nie godaj, ty nie znasz mojej baby. Ostatnio mi rzekła, ile więcej osprawią zecia, nieźli śnią. No ale podleraje, wiecie, zima mi po plecach furgo na widok zawrzytych dźwierzy. Dawniej to w moim biurze, kaj mi się naisto szykowniście wiedło, widok zawrzytych dźwierek, styknął, co bych się napoczął strachać i że za nimi dzieje się coś niecherskiego, szarońskiego, groźnego dla mnie. Jeśli byłeś jeszcze w ten czas wymorzony i bez humoru po całej nocy załganiał łożarstwa, albo jeśli ganz einfach po bezsennej nocy nerwy mi sztinkrowali bez mała czułeś, zbliżające się nieszczęście i ten anung olbrzymiał i płynął ci kumie bezkalne szyby we dźwierzach. Podane obrzydzenie czuja do lazarytów, strachą się ich i nie cierpia znajomych, którzy ścinkrują na zdrowiu. Żonego też nienawidzą, kej mogą się tego wykuglować, boja się i że kej odzewrzać wirze lazarytowej izby natrafia na okropiczny widok, na który nie byłby przerychtowany. Nie chce blank einfach osprawiać ze ludźmi, który hop, ojciec, baba, mamulka albo dziecko mogą być umierające. Nie chce się dowiedzieć, i że ktoś, kogo znów nie żyje. Tym tuplem nie mam też rod, blank nie cierpia welonków, wszystkich welonków. Kiedyś jeszcze za tej łoszkliwej komuny to wszystko było klar. Człowiek szedł do tej urny, albo i nie, wciepnął kartka, albo i nie, i na ostatek tak by tak wywelowali tego, kto miał być wywelowany. A te roski bez te ostatnie 20 lat było roztomajcie. No i przodzi wybrali prezydentem tego istnego, kiedy fuknął we Gdańsku bez ten płot. Wiele z nim mieli żurnalisty uciechy i ostudy, kiedy im przyszło tłumaczyć jego szpicato gotka, to przeca każdy w to chociaż do chwilki deptą miarkuje. Nie skorzy wybrali my młodego Karlusa, ale miał ci jakieś głoszkliwe choróbsko, tako ci filipińsko niemoc go brała, kiedy ino kajsik za granica się wykludził, za tym zaś była srogochaja, kej do welunku przystał jeden ze tych cwilingów do kupy ze Dukiem Donaldem. Też byli, jak latoś, dwie tury, po których prezydentem został cichszy, bardziej bojącek, o 3/4 godziny młodszy od swojego brata cwilinga. Latoś pierwsza tajla, bodaj najbardziej dziwoki od 20 lat kampanii welonkowej miała swój fanran we piątek po północy. We niedziela przyszedł taki moment, kiedy ostaliśmy som na som ze szkartką w Gracji, bo czego szło się latoś trzymać. Każdy ze kandydatów duplikował swoi, chociaż blank podanie do innych. Mamy dzisiaj szansę sztuchnąć Polska do przodku, duplikował Kaczyński. Chce wypełniać obowiązek wachtyża konstytucji i tworzyć państwo dla obywateli, deklarował zaś hrabia Komorowski. Polsce trzeba zmiany, a polityce świeże, blank insze bezdrzynie, co by Polska stała się inszym krajem, gowędził Napieralski. To rzadko przyleżytość we polskiej polityce, co by móc welować za, a nie przeciw,
Wojciech Olechowski. Mam wizję prezydentury, na którą nie poradzą się doczkać wszystkie obywatele, ze całką powagą wskazywał Pawlak. A wszystkie do kupy sztyc i jednym cięgiem wycierali się gęby Polską i Polokoma, tragedią smoleńską i powodzią. A już w ten czas mądroki miarkowali, że wynik latośnego wylunku jest ściblank niespomiarkowany, bo jeśli ziger nie wyłoni się we pierwszej turze, straci ona kiedykolwiek znaczenie. Bo drugo tajla będzie się rządzić blank-inkszymi reglami, to przeca nie dogrywka we finałowym futbalszpilu, ale blank-inkszy szpil. Pamiętamy przeca jeszcze prezydencki welonek we 2005 roku. Donald Tusk wygrał pierwszą tura z Lechem Kaczyńskim, co by po 2 tygodniach przedzistać szpil 45-54%. I nie bez tuż powiedzieć, idzie, i że wygrać idzie, a zaroski za tym przegrać. I coś mi się zdo, i że ta pierwsza tura welunku była nikiej kolarsko-premia górsko, a teroski z 4 lipca będzie choby fajran wyścigu pokoju na dawniejszym stadionie 10-lecia, bo przeca głosuje się nie na welunkowo kampanio, ino na to, co będzie nie skorzy. A Polska, jak się te roski fajniście berą, jest najważniejsze. I okej, są dopiero na my, Poloki, bo prawie miał Krzysztof Dałczewicz, kiedy śpiewał: my są jeden naród, ale 2 plemia. O wyborach berą ojciec Pnioku.